World Cup ahung kichai toh kilhonin, alangkhat a igel le World Cup lunglut tahtah ho dinga chun miss jong aum lheh jengin, ajeh chu kum li vingveng hi athahbeh a World Cup ahung umna dinga hi kingah tho kit ding ahitan. Chule adeh a fans koipen napanpi ham kahepon, napanpi hon World Cup, cup adop lou hi nang dinga jong lainat um lheh ding. Chuteng tahle aban kit lhung loi hen lang kila loi le tia gel loi jong kium ding. Ahilouva le koi fans napanpi ham, na fans hon cup adop jeh a jong nakipa ding, nalungna chimset ding ahi. Ahin tuni kha aseidoh nom u chu, World Cup chu ivet u ase ahipon, World Cup ma ikisah boi chu aphamoi, aphapoi iti nau ahipon. Hijongle tuna itahlang nom hi, World Cup sunga chu ipi namudoh em? Angol penpen hi koi ham? Angol penpen. Nang jong najao khat maithei in, tuni kha hiche video hi hoitah in nangai in lang. Tahsa lam a ivet kah a le World Cup sunga hi angol penpen a lhendoh mi tampi aumin ahi. Amin chan ivang seipou hitin. Ajeh chu ipi ham tile World Cup sunga koiman jong hephalou, Messi le Ronaldo jong hephalou, Messi le Ronaldo a kidebate na, fighting bol a, kina a, gula hala bol ho hi angol pen ahi. Chuteng tah jongle apanpi fans hon goal jona aneilou mana mi toh kina a TV bou jep keh kiti ho, eiho gamsung kahepoi, vannoi a kahepoi na, foreign lang kahepoi, India gamsung kahepoi, hitobang dinmun atama tam hi, hitobang ho hi angol loi a kihe ahiuvin. Agam mite in trophy adop lou man, ahilouva a lose man uva agam mite in a player ho chunga lunga kiphinna nei ho, hitobang ho hi angol pen ahiuvin ahi. Ahilou jongle ahinkho chan gei kipedoh a, atahsan ho, ahilouva le a fans ho ti ding ham, a team ho, apanpi hon cup adop lou man a kikhailih ti ho angol pen ahiuvin ahi. Adongma toh kikhen ti ho angol pen ahi. Ahilou jongle sun le jan a World Cup ahi mana chu mi jouse kipah soh kei, ahivanga limit val uva khamna thei bol a, lampi dunga gola hala bol a, jan thim jan noi a gari a suhlhai toulhai tho a, eu lele a vah lele, hitobang ho hi angol pen ahiuvin ahi. Gari accident kit nalai, koiman jong hephalou na, mi khat ngaisang val jeh a limitless liuva panla ho hi angol pen ahiuvin ahi. Ajeh chu leiset chunga hi World Cup, Ronaldo le Messi ngaisang mi tampi thi ahitan, nang nathi ding, nang nangolpi a kithat jongle chun koima nahet phah dehdeh lou ding ahi. Ajeh chu amani ngaisang jeh a kithat hi nang le kei bou ihilou ahi. Hiche jeh a kitha ding lungput gel, thil phalou gel jong i um uvin, hitobang gel ho hi angol penpen ahiuvin ahi. Ahilou jongle Ronaldo anop phat na, Messi, Argentina fans ho chu personal tah a challenge bol bol jing tobang ho angol pen ahi. Argentina anop phat na, Ronaldo fans ho personal tah a challenge bol bol jing kiti ho chu angol pen ahiuvin ahi. World Cup sunga a team panpi ho koiman jong hephalou, ahivanga i society sung uva ei le ei kikah a kinahna, kibaona, kimuphunna, hitia hi personal a kichouna, challenge anina a kiboltona, gang gang kiphutdoh kiti ho, hitobang ho hi angol pen ahiuvin ahi. Ahile hiche lah a nang najao kha em? Tuni kho in ngaito hite. Leiset chunga hin thil jouse ineh hen lang, idon hen lang, kichep golseh hen lang, ipi jouse jongle lhagao ipansah ji lou hi aboiyin. Amavang Pathen thu Lhagao Theng hi ipansah diu hi apoimo e ti hi tuni kho a Christian khat hina iseidoh nom ahi. Tuchung World Cup chu ive ve le, i Christian hinau jong apum man jengin lainat um tah ahi. Golnop chu jongnop in imang lot, imang gam tauvin. Hiche iboinau ahi. World Cup vet chu ase hipoi. Pastor tampi jong ave, ajeh chu thilse ahilou jeh a chu kive ahi. World Cup vetna cheer up bol a goal akhum phat le choh thei tho a ho chu ase ahipoi, anopna ahi. Ho dinga lom chu ho ding ahi. Chuteng tah jongle World Cup sunga angol pen chu ipi ham tile hin, ama nomtah a Lekha asim ham, imu ham, ahilouva le ama boina ting seh seh gel a World Cup ho vetda a kisen a, kithip uvin, kithip uvin, nei suboi uve titi ho jong angol pen ahi. Ajeh chu World Cup lai le, nang boina chu, nang boina seh, na boina chu nanga, nang boina seh seh nasem ding, mi boina chu mi boina nasem lou ding chu aboi. Hiche jeh a 50-50 a lettoh thei ho chu aching jo hi va ahi. Isei kit diu ahi, World Cup vet hi ase ahipoi. Vet ding ahi, cheer up bol ding ahi, ho ding ahi. Ajeh chu, leiset chunga Olympics Games kiti ho lah a athupi loi khat jong ahitan. World Cup a tuchung didi ana sat dan dan chu, champion la ho sese hon golden rings. Eiho sum a sei dinga chu 39 lakhs ahilouva le 100 lakhs kiti ho man player ho, champion la ho sese hon ring akibu diu chu, trophy jong akidop kit diu. Na, chuteng tah le 50 million lang asan kit diu chu Indian sunga sim jou ja hilou ahi. Hitobang chu thil neo hitalou chu. Champion la lou ho sese in jong, hitia chu kipaman sum asan diu chu. World Cup a qualify jousen jong, World Cup a hi 48 country ham khat in apeh ahin, kichem ahin, hiche ho jouse khun sum a million a sim amu diu chu. Hitobanga organize kiboldoh thei kiti chu mo thu hitalou chu. Hiche jeh a chu ngaisang lou ding kiti chu hithei mong mong lou ahi. Hiche jeh a chu ingaisang diu, cheer up ibol diu, ivet diu ahi, ase ahipoi. Amavang, tuchung ive uvin ahile, Christian tampi hi limitless a hinkho imangdoh gam tauvin ahi. Amasapen chu ipi ham itile, World Cup kipat masanga, Churachandpur gamsung jenga jong Argentina fans, Portugal, Brazil aduhdah a kiboina iumsah pau chu, hiche chu angol penpen ho ahi. Hitobang ho chu dih theilou ahi. Personal a kijonkapna bol ho chu angol pen poi, hitobang ho chu dih theilou ahi. World Cup ivet diu ahi, amavang, itin veu tin, itin panpi, itin lhinlunpi jongle ho, agam mite ipanpi ho, koima chan eihet phah lou ahi jeh a chun, ipanpi ho jong chu athi tah jongle, iloipa, iloinu, idongmapu, idongmapu ti taute, idongmapi na, ahilouva hiche chu ahan jep in, idongmapa, idongmanu ti kit u hitin. Ama jal a chu, amaho fan chu panpi thei le panpi kit nalai ding. Ei chu Argentina fans kihi chu, ei team chu anop phat na, idongmanu chu Portugal fans hi maithei chu. Idongmanu jal a chu, ama fans apanpi ho chu support bol a kilungtoh tah a cheer up bol kit thei ngai ahi. Ajeh chu, hitobang chu Christian te chonna jong ahi. Ei team anop mana, idongmanu team, iloipa team, kisan gei, personal jonkap ma kinah kiti ho hi ibol uvin hiche hi deium lou tah dingin kagel in. Ajeh chu eiho kinah jongle koima chan eihet phah dih dih. Eiho kithat to jongle koima chan eihet phah dih dih lou, amang chu eiho kihi ahi. Hiche muna government in jong amaho chu amat kit diu jong hilou. Amang chu eiho mama kihi ahi. Hiche jeh a Christian tahsan chate hin, lhaitet golseh a lhai jing ihi nauva hin, kichep golseh ihin, tahsa lam lhagao lam ibol nauva hi, kitup keicha hinkho iman diu hi apoi a poimo ahi, ti seidoh nom uvin. Nanga team anop tah jongle, Christian khat nahi a le, naloipa, naloinu, nagolnu, nagolpa jal a chu ama team chu na support kit ngai ahi. Na support kit talou jong thipchan a na um thei ngai ahi. Ajeh chu Christian te hi tahsan sehseh a kingam ihi pouvin, chondan, nundan, khandan geiya kingam ihiuvin, hiche ichondan pa chu ipohdoh ngai ahi. Tuni kho in Christian tahsan cha khat nahi a, hiche ho fans maimai jeh a mi toh na kiboi a, mi toh na kinah khah ding chu, jumlam jalam helou, chutah le Christian chondan toh kitoh lou, Christian chate chonna dinga kilom lou tah jong hi kit ahi. Tuchung hitobang min aha bol in, junom sanom nehna a ibol uvin, hiche chu dihlou ahi. Igamsung uva hin World Cup hi um hen lang hile, i umchan le i dinmun toh kitoh a hi World Cup jong cancel jeng thei. Amavang eiho hitin chonse uvin tin eiho alam lou um jongleu hen, eiho jeh a chu World Cup cancel thei ahi talou jeh a chu, eiho le eiho hi ikikhol diu, ikisemphat joh diu chu apoimo in. World Cup sunga angol da, angol ho lah a gamdang mi gasei thei chu ipi ham tile hin, Argentina le England akichep ni a chun England te anop jeh uvin, Argentina fans le England fans ho jong nasatah in kiboina aumin, akah uva chun army ho, sepai ho, government sepai ho chun nasatah in pan alauvin, chuti lou henla akithat to jong tampi um ding, akisukhang tampi um ding ahi. Hiti lomlom a chu Christian nang le kei hiti ho a kikum louvin aphan ahi. Chuteng tah jongle adang kit khat chu ipi ham tile, World Cup a semi final match a France le Spain teni ana kichepna jong chun France hon ana jo lal jeh uvin agam mite in blockade po abol uvin, gari in ho po ahal uvin, lampi a kiphinna anei kit uvin ahi. Government aphin doh uvin, kiboina aso lo ahi. Hiche tobang ho khu Christian te jaona thei hilou ahi. Christian te hin boundary nei u hi kasopite ho. I Christian boundary u hi ipi ham? Tuni kho a igel diu ahi. Nangin imacha lou thei a nagel maithei ahi. Ahivanga Christian boundary nakhokhelna tampi ana um ji ahi. Lionel Messi in jong ama hin aseina chun, England te toh ana kichepna uva chun, tujan in goal lalna hi ana nei taleu, ana nop taleu ve, koi koi ham hung paodoh ding, angol thububu ahin vahdoh diu hi ana ti ahi. Ajeh chu ama hin asei nom chu ipi ham tile, eiho te hi sports ibol a le, i fans khat bou kingailu a, adang ho chu i fans ahilou banga ganhing bol a kibol ngap chate ahi jeh uvin, hiche hi dihlou tah ahi, deihlou um tah ahi tina asei ahi. Mihem khat cheh ihinauva chun kingailutna aumpon, fans versus fans versus tia kingailutna isem teng uva kiboi ji ti hi aseidoh hin dih isa lheh jeng uvin ahi. Hiche jeh a hin tuni khon jong Christian te in i boundary u hi ikhokhel uva le boi ding ahi. Mi tampin golnop ibol uvin, golnop ma chu min lhatna dinga abol ahin, ilhat lou le koi ba lhat ding ham, amavang vetsahna in concert ho golnop ma min tam abol hin, ahilou jongle gospel concert ho toh min golnop ma anopna thei in chana kisuhhalna dinga, tahsa lam lhagao lama kisuhhalna dinga kibol, nang gol a hala nagabol chu limitless ahin, hiche a jukham ma hinkho gamanga asedeh a ga um pa chu koi ham tia ahin kholkhol uva le Christian nahi kit in. Ahile hiche Christian pa chun a boundary akhet ahi. Kikhopna le lasahna chi chu ase ahipon, boina agasem pa chu ase ahi. Chi ding, boina sem lou ding, Christian te limit hi um ahin, hiche hetthem ngai ahi. Kap sunga imudoh le ngolhui tah a kilang hiche chu ahin, tahsa lam le lhagao lama hin maban hinkho hin igamsung vang golnop hihen, hoilai hoilai hijongle Kuki teng golnop ihao tauvin, hitobang hoa ilhat teng vang le chingthei tah a ilhat diu pa iseidoh nom hin, tuchung World Cup sunga imudoh u iseinauva seikhel um jong kingaidam hintin, nang hoilai pen a najao uvem ti ana gel jengin.